Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Büün bir şaka masal annatmama kök verecek. Bir vakıtlar varmış, bir vakıtlar yokmuş, gagauz ev saabileri tatlı imekleri fırında pişirmişlär. Sofraya bir çölmek şarap koymuşlar da kliseyä gitmişlär. Sokakta onnar karşı gelmişlär çobannan, angısı getirärmiş saabilerin koyunnarını. Saabilär vermişlär çobana evdän anatarı da sölämişlär beklesin onnarı klisedä, ki bilä ev kurbanını kutlasınnar. Ama yarım yıl çayırda koyunnarı otladan çoban saabileri bekleyämemiş. İmiş adet koyunundan, içmiş şarap da şennii bu takım ev kurbanını kutlamış. Söz gider Kasım yortusu için, angısı canavar hem hederlez yortularınnan milli hem maanalı sayılêr. Bu gündä çorbacılar çobandan koyunnarı alêrlar hem getirerlär onnarı evä. Evelsä koyunnarı yazlıklardan kışlara geçirärdilär çobannardan hem çıraklardan esapları kapadardılar. Çobannar ekinnän ya da fulkaylan, ya boodaylan, ya papşoylan, ya da ikisinnän bilä ödeşärmişlär. Bundan sora çobannarlan enidän annaşarmışlar da hederlezdä, açan gagauzlarda yaz başladı, koyun sürülerini onnara verärmişlär. Şindi dä bu adet bozulmadı. Kimin var koyunu, o genä onnarı çobana hederlezdä verer. Kasımda da evä alêr. Ay Dimitri günündä gagauzlarda var adet. Evdä, neredä var Dimitri, kutlanılêr ev kurbanı. Bu adetin var 1000 yıllık istoriyası hem dinsizlik kökleri. Büün lääzım pravoslav Ayozun, burada Ay Dimitri, adına bir hayvan kurban kesmää. Açan geçiler kurban adeti, sabiyka tutêr elindä yanan mumu, ne gösterer Allaha uyan yaptıı. Büün saabilär maasuz kurban kolacını fırında pişirerlär, koyup onun kurban için seçili hayvanın boynuzlarına. Fırında adet koyunun eti pişiriler bulgurlan. Ev kurbanın kutlamasına musaafirlär çaarılêr yakın hısımnar, ii dostlar hem komuşular. Herbir musaafir aulda olan aacın dallarını aşêr evdä dokunmuş gözäl peşkir. Bu hem yortuyu, hem Dimitriy adında aylä azasını kutlamayı nışannêêr. Hep ölä musaafirlär baaşış getirerlär, dua ederlär ayleyä kadem, uzun ömür hem başka adetçä dilemeklär. Kasım için insan şennenermiş, toplanêrmış bilä, türkü çalêrmış. Biz dä adetä görä büün toplandık. Koruyalım adetlerimizi, çünkü onnar dedelerimizi unutmaa brakmêêrlar. Halk ilerleer o kadar, ne kadar saygılı hem hatırlı onun ihtärları hem adetleri. Yaşasın adetlerimiz, gelsin bizä musaafirlär, siiretsin, ne kadar işçi hem şen bizim insan.